Alô, boa tardi, bo dia, boas hora, terçou bebê, terçou pa tudo mundo. Mozinho, tem um kusa que é mais feio pa nós, é pa ta, pa ta kondenau di kel kusa ki bo, ki mi sa ma N ta fase. N ta kondenau bo a ta fase tanbe. Pamodi bo a ta fase klaru, mi ka ta fase sukundidu. Mozinho, nes mundu é tristi pa un omi, bandidu ta txoma kel otu di bandidu, mudjer ta txoma kel otu di puta. É kel kusa ki nu ta, ki N ta, ki N ta fla tudu algen na mundu. Li bu ta fa, aki ka si faz, aki ka si paga. Bu ta odja munti algen ta ben na pasadu, el e faz so merda na pasadu. Ontonti ku ta faz ontonti, bu matrata, bu maxuka, bu pila, bu magua, bu poi algen txora i tudu. I oxi bu ta txora, bu ten, bu ten ki ta, bu ten ki ta djudadu pamodi sta ta txora. Mosinhu, na kes mundu li, si nu sabe vive, nu ta vive, nu ta vive pa, nu ta vive pa sai pa troka un kularia. Nau ta intende? Ten un monti algen ki dja N odja, mosinhu, dja konta mintira, dja panha di txon dja poi algen, dja dja maxuka algen, dja matrata, dja pila, dja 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 pila pa tudu koba un kuladera. Oxi dja bu da un topada dja bu ten ki ta txora, ten ki ta txoma tudu mundu pa txora ku bo ku bu dor. Ki bo bu ten algen tinda ta ta txora dor. Pamodi dja N odja algen, algen dja panha di txon dja poi algen. Dja N odja algen dja pega dja pega dja konta mintira ti es straga un kazal. Dja N odja algen ki dja poi algen fama di tudu kusa ki ten na mundu. Ki bo bu sabe ma kel algen é ka kel algen la. Modi bu sta na bu kantu ketu, modi bu sta bu ta sabe di bu familia, ma senpri ten un dimoni ki ta entra na bu vida pa straga. Mas ten un kusa ki ta fladu ken ki ri mas fraku ki ta ri midjor. Ma nu ka sabe ningen pa ri mas fraku nau. Kada algen ri si sabura, kada algen i fasi kel ku fasi kel ku ta risibi. Pamodi na kes mundu li, si nu sabe vive, nu ta vive sabi. Pamodi ultimus tenpu li, un munti fasilidadi, un munti ipokezia, un munti paranoika. Pamodi dja un munti algen. Mininus, kusa más tristi na mundu, sabe kuzê? Algen, algen ten un anu ta pasa na vida di algen, un anu ta straga relasionamentu di algen, un anu ta konta mintira, ta pu ta ta pu djan na kutelu, un anu ta pu sufri, un anu ta konta mintira, un anu ta ta pu na gera ku bu maridu, un anu ta fasi tudu ki kusa li. Sa va. Oxi Deus dja kansa ku bo, oxi Deus dja kansa ku bo. Deus tanbe ta mostrau ma tudu kel sufrimentu ku pode ten sufri, ma pode xinti, ma pode xinti, bu ta xinti na peli tanbe. Bu ten bu ten ki ta ben tras di algen, bu ten ki ta ben gosi di nsin pa bu ben poi txora na pe, Nelson, ami N ka merese. Kel algen ku fasi merda na pasadu, el ka merese tanbe? El é ka ser umanu sima bo? Pur isu ki N ta fla, nos tudu ser umanu, nos tudu, aki nu ta kontise un kusa, aki nu ta bla bla na un kusa, nu kori fita pa tras, nu odja kuse ki nu fasi na pasadu. Algen ki nu pui baza lagua pa tras, algen ki nu pui dizanimadu na mundu. Ami N odja algen ki entra na relasionamentu di un algen, pega straga, pega straga. Dja N odja algen ki ia pu mai ku fidju ka ta fila. Dja N odja un algen ki ia pu algen perde trabadju. Dja N odja un algen ki ia pu algen dja baza ku medu di pankada. Dja N odja algen ki oji ka sta na mundu pamodi so kusa di fla-fla. Oxi dja bu da topar, Deus dja mostrau ma bo ka ta manda.